tous, bienvenue sur Libération Maurice en ce lundi. Zordi, nou pe propoz ou le size ki tou dimoun pe koze isi a Maurice, tout lapopilasion morisienn pe koze, me pa ka Maurice, deor isi, aletranze, sa finn koumans fer boukou de bri. Lapres etranzer pe koze, Maurice pri dan enn enorm skandal despionaz. Kouma ou kone, zordi, mo oubien bann mo ki pe pli trend a Maurice, se Misie Moustas. Kifer Misie Moustas, li pe vinn denons bann apel telefonik, bann konversasion ki finn intersepte, ki finn garde, ek mintnan sa pe leak. Kifer sa pe leak, se ki li pe dir li pe fer enn travay de patriot pou denons enn gouvernman mafia. Donk, li koumans par leak bann konversasion de bann zournalis, bann manm de lopozision, sertin diplomat ek osi bann ziz ek avoka. Ek par laswit, nou trouve ki bann konversasion ant le komiser de polis ek bann manm di gouvernman ki demontre enn fason dazir ki nou kapav kalifie de mafie, si sa bann bann sonor la avere, kwaki boukou dimoun inn fini fer zot lopinion lor la, ki sa bann bann sonor la, li pou etonan si li pa vre. Donk, nou pou debat de sa zordi dan sa lemision la, ki so linpak lor lezeleksion zeneral, ki so linpak sur le pei mem, parski kouma nou kone, sa zafer ki finn met le Haut Commissariat Britannique a Maurice lor ekout, se enn zafer ki bien, bien grav, ki kapav ena bann inplikasion tre grav pou le pei. Pou debat de se size la zordi, mo ena le plezir d'avoir deux invités. Tout dabor, nou ena avek nou enn konfrer, Jean-Luc Moutoussamy, direkter de media Expertise Suisse, ki lor nou plato. Jean-Luc Moutoussamy, c'est un grand plaisir de vous avoir avec nous. Parey, parey, Mervyn, e mo bien kontan mo vinn rezwenn nou dan enn lot dekor, dan enn lot landrwa. E mersi pou linvitasion. Mersi boukou. Merci à vous. Et toujours aussi content d'avoir lor nou plato l'ancien patron du National Security Service, Dave Jokoo. Dave Jokoo, bonsoir et merci pour votre présence. Bonsoir Mervyn, bonsoir Jean-Luc, et merci pour cette invitation. Je vous écoute. Mo tann ou lapers direkteman, Dave Jokoo, wi, ou ti patron du National Security Service. Wi. E eski sa sok ou, sa bann konversasion telefonik la, oubien ou lepok mem ti pe ekout bann dimoun, bann Morisien? Non, sa li grav, seki ou dir. Non, mo pe demann ou. Mwa, mo bizin dir ou enn zafer. Dimoun dir ki enn konversasion ki pe vini, li encrypted, li pa kapav intersepte. Mo oule fer resorti enn zafer. Radio pe zwe dan MBC Redwir, e dan mo lakaz, mo nek alim enn take, mo gagn li. Savedir tou kiksoz ki vwayaze dan ler, ou kapav intersepte li. Se enn fason d'intersepte ki mo gagn Top FM, Radio Plus, Radio MBC ek tou so bann zafer. Right, sa. Bann ond. Bann ond. Aster, nou vinn lor interception. Interception, ena enn kad legal, lor lawful interception of telecommunication, bann conversation. Seki Misie Moustas inn fer, mo trouv pli boukou unlawful. Parski the lawful way pou fer li, se ki li ena li dan Telecommunication Act, se ki lapersonn ki pou fer li, li bizin al rod enn judge's order an sanm. E fodre ziz la, ou'nn resi satisfy li. Kifer pou fer intersepsion enn kominikasion, apre li donn ou sa, me li pa donn ou enn blanket approval. Ou gagn li for a specific period, e specific purpose. For a specific purpose. E kan ou'nn fini gagn li, at the end of the day, kan sa expire, ou bizin retourn ver ziz an sanm. Apre sa, ou inform li ki ou'nn gagne, ki ou pa'nn gagne. E aster, apart ek ou ziz, or sa bann materyo ki ou'nn gagne la, se a se moman la ki ou kapav servi li as evidence in a court of law because it was lawfully obtained. E unlawful, sa pa gagn drwa. Se enn criminal offence, sa. E mem enn dimoun, ninport kisannla pa gagn drwa be in possession of an interception equipment pou li intersepte enn konversasion. Bon, mwa, kom enn fonksioner ki mo'nn res 47 bann ane dan fonksion piblik, mo bizin dir ou ki lawful interception ti touletan existe, mem avan mo rant dan lapolis. Me apre, the equipment have been upgraded avek evolision, parski nou kone lontan ti dizital, apre li vinn elektronik. E parey kouma lontan, si mo bizin telefonn Beau Bassin, mo fer enn call ek Telephone Exchange Port-Louis, lerla Telephone Exchange Port-Louis, li brans mwa Telephone Exchange Rose-Hill, lerla Rose-Hill donn mwa sa extansion ek kisannla mo pou koze. Sa, sete alepok. Me aster, avek enn tous, mo kapav kominike across the world. Me lerla bann lekipman osi inn renove. Me intersepsion ilegal, sa pa gagn drwa sa. Me ou konfirme ki sou le gouvernman travayis avan 2014, pa ti ena sa, dimwin, parski ena sertin artik de pres ki pe rod vinn fer krwar ki bann ekipman de sirveyans, despionaz, dekout telefonik ilegal, seki nou pe dir la, la, ti aste sipozeman avan 2015. Non. Ou ti patron de National Security Service, donk ou kapav dir nou sa. Mo bizin dir ou enn zafer. Bann communication equipment, si ou al get, kan inn gagn bann operater kominikasion, bann Emtel, apre sa vinn Cellplus, Mighty, apre inn gagn Mahanagar Telephone. Kan zot inn gagn zot trading license, sa license la, li ena conditions attached to it. Wi. E parmi bann condition attached, paragraf 30 a 33 of the condition attached, li dir ki sa operator la, li bizin ena provision for intercepting telephone calls. Parski get sa, si demin ou al lakour, se pa ofisie NSS oubien ofisie lapolis ki vinn prodwir enn itemized bill, wi, oubien SMS oubien kwa. Wi. Se le reprezantan di operater ki vini, ki vinn fer sa. Me selman, anketer, li al ver enn ziz, li gagn enn judge's order pou make it an obligation for the operator to submit all the data. They do it only for the purpose of inquiry. Me pou temwagne, certify to its correctness, se the director Mauritius Telecom ou Emtel, li oubien so reprezantan ki vinn deponn and certify to its correctness. Savedir, sa lekipman ki bannla pe dir la, li ena enn obligasion ki li garde e li, under the Data Protection Act, li ena enn obligasion pou protez sa pandan, mo krwar, 8 an ou enn kiksoz koumsa. Apre sa, lerla, li delete. Wi. Li automatically delete. Me kan nou get, Misie Moustass, mo ava vinn lor la dan kelke zinstan. Wi. Mo, mintnan, tourn mwa ver Jean-Luc Moutoussamy. Nou touzour petet, kom enn popilasion, nou, a tit personel, kapav nou pankor konpran lanpler de se zigantesk skandal. Nou kapav pa vinn le talk of the town dan Moris, nou kapav vinn le talk of the town in the world zis akoz sa. Donk, ou kouma ou finn, dayer, kouma ou finn reazir kan ou trouv sa bann premie leaks la, Jean-Luc Moutoussamy? Mo'nn soke, mo'nn tris pou mo pei. E souvan nou tann sa expresion, l'heure est grave. Mo pa kone si nou kapav dir l'heure est plus grave. Parski otan nou ti pe koz nou souverennte, donn nou souverennte, lwe nou souverennte avek enn Eta tier, lor sa kestion Chagos la, se enn deba. Me deziem eleman, nou konstitision, nou konstitision, la loi mère de notre pays, garanti nou laliberte. Set liberte la, savedir laliberte d'avoir une vie privée, laliberte d'avoir enn lespas pou nou. E seki finn arive, se enn viol de la konstitision via enn viol nou telefonn. Wi. Mwa, mo trouv li an, mwa, kan mo trouv sa, mo premie reaksion, se, be, dimoun pou desann demin, li pa posib. Zot, li pa kapav. Me nou problem, malerezman, Moris, se ki tro souvan, tre souvan, e mo pa pou kritik nou popilasion, petet nou pa pran, kouma ou pe dir, la mesure des choses. Oubien Morisien la, linn telman plin avek skandal. Finn gagn telman skandal lor skandal lor skandal lor skandal, li nepli kone lekel skandal ki pli vo lapenn nou pou al fight, oubien li dir, be nou dan kanpagn elektoral, nou pou regle problem la pandan kanpagn elektoral. Me sannla, li vo lapenn ki li atard li lor la, ek li konpran ki finn fer exakteman. Alor, mo trouv trwa, si ou permet mwa, mo trouv trwa aspe ki mo sey dekonpoz li parski li, it's too much. Kan mo tann, deza, Misie Moustas la, petet ena dimoun bliye, Misie Moustas la, li pa sorti dan vid sa. Se kan ti ena sa kestion skandal, so-called sniffing la, Misie Sherry Singh, kan li ti pe explik sa bann konfrer, li ti dir, anou apel li Misie Moustas. Sete sa so fraz. Lindien ki ti vini pou sipoze interfere lor le rezo a Baie Jacotet. E ti ena enn zimaz, enn misie pe ale Baie Jacotet, ti fer enn poz lor sa zimaz la, nou ti trouv enn latet enn misie avek enn gro moustas. Wi. Inpe pli gro ki moustas Misie Joe. E donk, Dave Joku, pa nou Misie Moustas ki nou Moustas dan la sitiasion aktiel. E donk, se sa, Misie Moustas fer enn comeback, the return of Misie Moustas, me dan enn lot kad aster la. Le nom est choisi. Wi, mo trouv sa enn referans interesant, me le contenu fer frwa dan ledo. Mwa, mo trouv trwa aspe. Dabor, ena enn dimoun ki donn otorizasion fer sa. Li pa kapav inn sorti dan vid, li pa kapav inn arive koumsa. Ena enn dimoun ou enn group dimoun ki finn dir, "Go ahead." Wi. Inn al rod sa bann lekipman la, inn met sa an plas e inn gagn akse sa bann konversasion la. Sa dimoun la, li merit la plus sévère des sanctions de notre judiciaire, de notre constitution, du droit mauricien. Sa dimoun la, linn komet lireparab pou li, antouka. Sa ou pe dir la? Me dimoun ki donn sa go ahead la, e mo espere nou pou kapav parski mo donn ou, vi ki ou pe dir sa, mo dir ou ki Misie Moustas, seli ki deryer sa bann leaks la, mo panse li enn bonn soz ki ena sa bann leaks la. Wi. Donk, seki nou bizin konpran, se ki nou pa pe ankoler akoz finn ena bann leaks la. Okontrer, li ti inportan ena bann leaks la pou nou kone ki pe fer dan ledo Morisien. Wi. Li, kouma dir, si nou bizin met enn deskripsion fizik lor la, se seki ou pe fer dan ou lakaz, bann la rant dan ou lakaz. Wi. Misie Moustas, se enn whistleblower, hein? Wi, li enn whistleblower, vwala. Get ki Misie Moustas dir dan so deskripsion, dir bann kamarad, mo enn sinp fonksioner ki ti ape travay dan enn inite sekre. Enn inite sekre. Ek mo nepli kapav res trankil, zot tro danzere. Swiv bann revelasion lor lakwizinn. Lakwizinn, nou kone a kisannla zot pe fer referans. Lor lakwizinn, so fonksionnman lor sa paz la. Li dir, wi, mo per pou mo sekirite, me mo nepli kapav res trankil. Lepep bizin kone ki kantite zot danzere. Ek sa zafer danzere la, mo krwar kan nou ekout sirtou bann dernie bann sonor, ekout telefonik la, donk nou mezir exakteman ki sa dimoun la ti pe dir. Mo les ou pourswiv mintnan. Donk sa whistleblower la, kifer li pe dir, li fer sa pa coming out, me li fer sa bann leaks la. Alor, enn whistleblower, mo trouv li partou dan bann pei kot mo travay, ena bann dimoun temwin de sertenn soz, zot dan militer, zot dan bann servis sekre, zot dan bann intelligence lokal, e ena bann zafer, zot trouv bann tortir, et cetera, e zot dir zot nepli kapav, pou zot konsians kler. Wi. Me la, seki linn ekrir, se inite sekre. Wi, alor, bon. Setadir, ti ena enn inite sekre, ti Bon, sa, seki dimoun ki ekrir sa la, linn ekrir, oubien bann dimoun, parski petet ena Misie Moustas, sa se plizier dimoun. Wi. Parski mo diskit inpe avek, nou ena enn kontak, mo koz inpe avek bann dimoun ki konn sa, ki kone si bizin intersept enn WhatsApp, ki pa mem zafer ki cable and wireless de lepok, me si bizin intersept enn WhatsApp, me li pa enn dimoun sa, hein? Li enn gro lekip sa. Parski bizin reekoute. Enn laboratwar net. Vwala, bizin reekoute, bizin swazir, bizin, parski li enn zafer bizin, parey kouma nou, kan nou fer monitoring radio, me si nou asize nou fer monitoring enn radio, nou bizin ekout li tout lazourne, apre nou bizin met ler, nou bizin met sa, e sa enn dimoun, li pa, amwin, Me ou imazinn ou pou tir sa bann extre la, ki kantite travay. Ena des heures et des heures et des heures d'enregistrement, sa. E le travay profesionel, hein, e le travay, an term de montaz e tou. Vwala, enn lekip ekoute, enn lekip derush, savedir tir bann extre, enn lot lekip seleksione, enn lot lekip dir, ale. Savedir, mwa, mo pe reflesi li koumsa. Savedir, li pa zis enn dimoun sa, li pa enn sel dimoun. Enn travay lekip. Donk, enn travay lekip. E lastratezi an se ki konsern le konteni ki zot pou li. Vwala, ki pou mete, kel moman, ki sezon 1, sezon 2, sezon 3, parski si sa zafer la kontigne, parski mo trouv paz Facebook la inn ferme, e ena enn paz TikTok, petet paz TikTok la osi ferme. Si li al trouv lot semin, mo pa kone ki pou ena dernie, season finale la, mo pa kone kouma pou ete, hein. Parski sa, si season finale la, si premie epizod koumsa, me season finale la, sa li pou explozif, e mo pans pa season finale la pou ariv le 11 novam. Mo panse petet li pou ariv le 9 novam. Sertennman. Donk sa se nou refleksion, sa se nou zournalis, nou pe koumans poz nou bann kestion. Lor seki mo pe dir, donk ena enn dimoun ki permet sa. Li, li merit la sanksion la pli sever de notre République. Nou kapav dir haute trahison? Plis ki sa, li trahir pa zis lanasion, li trahir nou pei kom pei, li trahir sak, each and every individual dan sa pei la. Ki li enn vie dimoun, ki li enn zanfan. Li dir ki twa, to nepli ena liberte, to nepli ena lavi prive potansielman. Parski mwa, mo pa pou tap mwa, mo pena personn ki pou ekoute mwa. Mo pena nanye pou rakonte ki sansiv. Mem sa pena drwa fer li. Li pena pou fer li, me mwa, si zot pou ekoute, zot pou bien, it's very boring. Me wi, me si enn lot dimoun ki ena content, ki ena enn post highly sensitive. Aster la, enn lot zafer. Ou ve dir sa, content highly sensitive, ou mazinn ou, zot inn met zot prop komiser polis lor ekout. Wi, me savedir ki, ou kone, me, ou met Attorney General. Wi, me li parey kouma dan ninport kwa, ou met enn group zanfan dan enn latelie de brikolaz ou de patisri. Ou pou met enn gro po seriz ladan, ou pou dir li, ou bizin met enn seriz lor sa gato, me pou ena pou pran seriz la pou manze. Donk, kapav dan lekip la, ena enn dir, be, nou pa tro dakor, me nou pou kontign fer bon zanfan. Nou pou kontign fer bon zanfan, nou pou ekout tou seki dir nou fer, me selman, mo ena enn recording la, mo fini gagn so clone recording akote. Si enn problem leve, be, fini secure. Parski sa pa kapav osi ki enn dimoun, zour li gagn problem, li rantre, li kopie tou. Savedir, kan ti pe fer ekout, bann dimoun ki fer ekout la, savedir, bizin dir sa dimoun ki organiz sa la, ki pa krwar zis kas ki kapav gagn konfians dimoun. Ena dimoun fer, wi, wi. Donk, nou pe dekonpoz sa. Ena enn lot zafer. Mo pa sir popilasion anvi kone kisannla Misie Moustas, hein. Wi. Mo pa tro sir sa, mwa. Mo trouv ena boukou lanket la. Nou pa anvi kone kisannla Misie Moustas. Seki nou anvi kone, se kifer inn permet sa, inn rann sa posib. Kifer inn fer ki dan nou pei azordi, potansielman, ninport ki est privé de sa liberté. Mwa, se sa ki mo panse dimoun anvi kone. Kifer inn viol nou drwa lavi prive. Kifer inn viol mo telefonn, kifer inn viol lakonstitision di pei. Personn pa anvi kone kisannla Misie Moustas. E okontrer, si dimoun kone kisannla Misie Moustas, petet li pou kas inpe sa dinamik ki dimoun inn rantre, ki zot, aster, zot, be, ziska sa, li ena enn X factor, li, wi. Wi. E apre, efektivman, sa, mo pe tann pe koz AI. Wi, la, mo konn osi de trwa dimoun ki pe fer, par exanp, ki pe travay lor bann model AI pou bann Italien, pou bann Alman, pou bann Franse, et cetera. Zot ena enn panel dimoun ki ed zot fine-tune laksan, fine-tune, et cetera. Be dan bann dimoun mo kone, personn pa'nn fer enn, pena enn market sifizaman gran pou fer AI kreol morisien. Inposib. Mo pa tro sir. Ek so bann zouer. Non, wi, li pa pou rekonet. Ek so bann zouer. Mo kamarad enn fwa inn fer enn travay lor kreol seselwa. Parski zot ti ena enn new market pe kree, zot ti pe anvi konpran de trwa expresion seselwa. Me li pou enn niche market. Li pa, kouma dir, la, si sa AI la koz koumsa, be li enn sirdwe kom AI. Wi. Se enn sirdwe. Aster la, sa se laspe konteni ki sokan e li vinn kouma enn vag, li vinn kouma enn vag ki nou, aster trwaziem eleman, me mo panse nou pou rant dan tou sa, se lareaksion politik a sa. Mwa, mo trouve ki la réaction de l'opposition n'a pas été à la hauteur du scandale. Zot pa'nn ase skandalize par sa. Wi, wi. Mo pran enn lexanp. Wi. Samdi matin, mo ti al konferans de presse de l'Alliance du Changement. Wi. Alor, premie kestion, se sa. Sa devait être première question. Mwa, mo ti panse premie intervention du leader de l'Alliance du Changement, sa allait être, be, li inakseptab, nou pe al port plint, enn lekip pe al lakour, et cetera, et cetera. Première réaction de Monsieur Ramgoolam et de Monsieur Bérenger, wi, li sokan, me apre, zot dir nou, be, ou kone, nou pa'nn ekoute, hein, nou pa'nn ekoute. Alors, ces deux personnes-là prétendent diriger le pays e ena enn ladan ki pou minis de Linterier. Zafer-la sorti 8 er aswar, 11 er dimatin, enn konferans de pres ena isi kot ena tout lapres, ou dir ou pa'nn ekoute. Alor, petet ki zot pa'nn anvi ekoute. Petet ki... Me reaksion la vini dan meeting Curepipe. Wi, meeting Curepipe. Ouais. Me la, nou pe fer fas a la pir soz pou nou, pa zis pou nou kom individi morisien, me par rapor a la diplomasi. Wi. Mo pa kone si se le de personn ki prezante, ti ena enn vwa maskilin e enn vwa feminin. Mo pa kone si se lavwa maskilin ki ti pe tap, ki so telefonn ki ti tap, oubien si se lavwa feminin ki so telefonn ti pe tap. Parski kan li gagn enn call rantre, wi, votre correction, kan enn call rantre, se pa toulede ki tap sa. Wi, wi. Enn sel dimoun e nou anrezistre so konversasion. Wi. Donk, sa ve dir ki, petet ki, either or, mo pena informasion la. Sof ki le fait est que bann dimoun koumsa, de ce niveau-là, zot konversasion inn anrezistre. Donk, seki nou sir, se ti ena lozisiel ki bizin pou tap tou dimoun, ninport kisannla ki zot anvi dan Moris. Me pou mwa, ce qui est grave dedans, se ki inn anrezistre dan sa, se group, selil la, zot pena triaz dan zot kafe, zot anrezistre osi bann diplomat. Ce qui fait ki azordi, mo pa pou etone si enn anbasader demann enn randevou avek minis Linterier di pei, donk le Premier ministre, pou demann li, me quelle est la situation? Ouais. Eski nou bann call secure? Eski, ouais. E sa, trwaziem. Li potansielman met an danze lasekirite dan lot pei. Wi, me si, koumadir, ou ekout so bann call, ke le pei la pou an drwa doute, be, fer koumadir, ou donn sa a enn tiers parti. Wi, me nou vinn enn pei paswar. Pei la vinn enn paswar, sa ve dir, li zis, li, koumadir, enn lie de vakans. Moris finn vinn enn plezir, voilà. C'est un plaisir. E donk, la, li nepli, koumadir, nou nepli ena limit. E li kouma enn voler ki rant kot ou, li mem zafer, e pou mwa, se tre, tre grav. Se tre grav ki nou pa, koumadir, nou tronp d'adverser dan set afer la. Ou panse bann dimoun ki tann zot lavwa ladan, kom bann sertin dimoun, kouma oumem, wi, kouma sertin konfrer, mo krwar Nawaz Noorbux, Alkis Ramdin, wi, Shakeel Mohamed, inn konfirme ki se zot lavwa. Mem Navin Ramgoolam e Paul Bérenger, pa'nn dir ki li fos. Pa'nn dir ki li fos. Wi. Donk, bann dimoun ki zot lavwa ladan, si zot bann, mo pa pe dir X, Y, Z la, me si ena enn dimoun vreman li kone se so lavwa, si se enn om doner, si se enn om doner, li bizin vinn delavan, li dir, mo lavwa sa. Si li exkiz li, mo panse ki lapopilasion sifizaman, nou ena enn popilasion ki ena osi enpe leker, donk li kapav konpran leskiz, me l'excuse doit être accompagnée d'une lettre de démission. Parski kan ou pe koz om doner, vinn dir ki se ou lavwa sa, mo pa panse ki le komiser Dib va le fer. Kan nou ekout latener de se konversasion, mo pa panse Jubair Jumai, Manish Gobin, Kailesh Jagutpal, Runa Jadoo, John Bocos pou dir wi, se mwa ki mo lavwa ou pe tande dan sa bann ekout telefonik la, la. Wi. Me avan ki nou vinn lor la, mo demann Dejoko reazir lor le kominike de lapolis. Li pe dir artificial intelligence, mo krwar Jean-Luc Moutoussamy fini koumans bros lor sa size la, Dejoko. Donk, artificial intelligence, mo trouv dimoun inn dir eski li stipid, eski se tro zanti, tro harsh? Non, mo bizin dir enn zafer. De le debi, mo ti pou dir ki mwa, mo klasifie sa insidan la as Watergate a la sos morisienn. Wi. Boukou dimoun inn fer set konparezon. Deziem zafer, lapolis, li for lor tir kominike. At least, mo ti expect ki le komiser de polis limem, li tir enn kominike pou li deny, pou li dir ki pa so lavwa sa. What is your bet, Dave Jhocou? Li fos, li vre? Non, so lavwa sa, mo familie ek so lavwa, mwa. Pa AI, non, pa edited, pa monte, AI pa kapav fer sa, parski AI, li pa ankor ariv sa. Nou langaz kreol, li pa enn langaz ki rekonet international level. Me pou AI kapav fer sa, fer sa konversion la, li pa posib. Li pa posib, li inposib, sa. Aster mo ti pou dir enn zafer. Letan lanket inn ouver, be, kisannla ki pe fer lanket? Bann lapolis mem. Wi. Be premie zafer, zot ti bizin al pran enn sample of the voice of the CP himself. Apre, lerla fer analiz ek sannla, apre gete li sa, pa li sa. Me kouma CP, zot pou pran lorder CP pou lanket, anmemtan zot fer lanket lor CP? Non, be sa mem. Kouma kapav fer enn zafer koumsa? Mwa, lakoz sa, mwa, mo dir, mo pa adviser gouvernman nanye, me selman a win-win situation for the government. Mo ti pe expect ki lindi gramatin, Premie Minis pou demann CP al admet enn kou dan ICU, so parey kouma li ti fer avek Speaker, fer sanblan admet, apre li fer enn lot dimoun travay ziska lafin. Donk, ou pe donn bann enn stratezi de damage control. Mo pe donn zot enn stratezi. Non, mo pe dir sa. In all fairness to the government and everybody. Si ou ti so patron NSF, si mo ti so patron, mo ti pou dir li fer sa. Aster, CP limem, ki kredibilite li ena vizavi so bann zom? Mo trouv sa, mo travay avek preske 10 komiser de polis, me enn langaz ordirie kouma sa CP la, mo pa'nn trouve. Se degoutan, revoltan, sa langaz ki li'nn koze avek enn konversasion ek Matar, konversasion avek bann minis ki li koze. E mem, Matar, akoz li pe bloke dan sirkilasion. Li pe bloke dan sirkilasion, avek minis, li pe rod briani avek, sipa minis dan Goodlands, li pe rod, e so police inquiry dan apre kes Adrien Duval. Lafason bann la pe interfere with police inquiry. So Jagutpal, tou sa. So Jagutpal, so Jubair Jumai. E seki pli pir, madam soz la, kouma apel sa, Kala prizon la. Non, pa dir sa. Li ti fer boukou vizit, nou trouve. Non, madam la, li avoka de lot parti. Wi. Pa ou lavwa ki'nn dir sa, AI. Me selman, li pe partaz lot kote avek Zubair ek soz, e zot pe tom enn laranzman, kouma dir, dan ki line pou fer so klian dir. But this is most unfair. Li pa dapre etik. Si bann zafer koumsa kapav kout ou rob davoka, sa. Ou kapav kout ou rob davoka. Mo panse ki Bar Council will take note of it, seki'nn arive. Bon, lot zafer, se ki o nivo lapolis, ki bizin arive imediatman la? Me because interfering with evidence, tampering with witnesses, wi, be enn zafer koumsa kot pe montre bann konplo o some de Leta, Dave Jhocou. Wi. Si nou anvi persi kom enn pei serye, respektie de sirkonskripsion, pa sirkonskripsion, de la konstitision, wi, e non pli persi kom enn Leta vwayou, be ki bizin arive imediatman la? Parski nou trouve ki komiser de polis la, lavwa ki atribie o komiser de polis, li pe koz avek enn senior advisor, enn advisor du bureau du Premier ministre, li pe dir li koumsa, non, nou bizin zwenn, nou bizin get sa 20 sirkonskripsion la, la. Wi, wi. Me nou dan enn kanpagn elektoral. Elektoral. Ki ena enn CP, ena enn persepsion de dout lor CP la, wi, ki li pe travay o nivo sirkonskripsion, be enn pos konstitisionel kouma enn CP, kouma li pe fer enn zafer koumsa, kouma ou pou espere ki ou pou ena enn free and fair elections, kan nou kone lapolis so rol dan zour ki dimoun al vote, zour ki kontabiliz vot, lasekirite de biltin vot. Me kouma ou pou ena enn tipe, li enn tipe, konfians? Li enn tipe, mo rebondi lor seki Jean-Luc ti dir lor behavior bann ki pe head the opposition. Sa, immediately, si mo ti dan zot plas, mo desann dan lari, mo demann so demision deswit. E aster, pa zis sa, mo pa trouv redwir inn tir enn kominike, parski dan enn konversasion avek Attorney General, li'nn drag enn conspiracy at the level kot li'nn inplik e le prezidan e le, soz la, prezidan Komision du pouvoir and grâce. E nou, so garson. E pa zis sa, letan enn zizman inn rande, li'nn koz avek kikenn pou dir, pa ti ava rant dan wikenn, les nou fer tousala. Wi. Me enn zafer ki interpel mwa, nou kone kan ena bann zafer Jean-Luc Moutoussamy, bizin ena lanket. Donk, avan fer lanket, zot tir kominike, zot dir, ay sa. Donk, lamem trouve ki pe kasiet laverite, li louch, tou zafer. Li vinn inpe, kouma dir, avan fer lanket, inn dir swisid, sa pa murder. Non, me anfet, mo krwar zot panse ki dimoun bet. Se sa ki mo pa konpran. Mo dezole kan mo lir sa. Nou kanmem enn pep edike. Nou pe pran lapopilasion morisienn pou de zinbesil. Pe pran dimoun pou vreman. Si ou dir ou bizin fer enn lanket, ou pa kapav dir ki deza ou konklizion. AI, wi. Ou fini dir ki AI sa, me nou pou fer, me ki lanket ou pou fer? E kouma ou pou demontre AI? E AI, li vinn, kouma dir, le parfait scapegoat la. La pou tou zafer pou vinn AI la. Tou zistwar pou vinn AI, kouma dir, Moris, sel pei o mond ki vinn enn spesialis AI, pli avanse ki tou pei. Hein, nou get, ki Izrael limem. Wi, me nou get mem enn kanpagn elektoral Ozetazini, zot inn fer bann zafer. Me li evidan, li sot ozie ki li pa vre. Se de lintelizans artifisiel. Me nou, nou ena vre lintelizans, nou pena lintelizans artifisiel. Nou pep, li kapav, li kontan tam-tam, li kontan bann zafer inpe komik, tousala. Se ok, it's fine. Me kan ariv enn zafer koumsa, la, Morisien la, li pe get tou le de kote la. Fode pa enn parti ou enn group politik panse ki it's just win-win on our side la. Fode pa pans koumsa. Morisien la, li pe gete, be kouma bann dimoun ki sipoze propoz enn alternativ, kouma zot pe reazir? Parski downplay this because it suits our purpose. Li pa enn stratezi sa, hein. Parski dimoun pe gete, dimoun pe gete, be ki bann, be ki samem tou reaksion la. Savedir, enn dimoun ki pe anvi fer biznes avek linternasional, enn dimoun ki dekros enn kontra, oubien pe reflesi lor bann stratezi politik, bann stratezi biznes, bann stratezi, mo pa kone, la, par exanp, si nou diskite ansam, vinn nou dir, be nou kre enn media. Wi, mo sa. Be, li bann zafer ki kapav, ki unfair, totally unfair. Savedir, ena bann gro zorey plis enn moustas, pe asize, pe ekout tou, pe fer ki li afebli nou demokrasi. Li plis ki afebli, li mars nou demokrasi. Li pietinn nou demokrasi. E nou larize de tou lemonn. Ena bann dimoun inn telefonn mwa, dir mwa, se vre sa? Se serye? A se nivo la, e nou prezant nou kouma nimero 1 an demokrasi, index, whatever. Wi, sa zafer la pa montre ki Moris pa enn pei demokratik. Se tou seki demokratik, se ki sa ki nou trouve la, la, se ki pe dir, se enn, kouma dir, je pourrais dire enn Watergate a la sos morisienn. Sa nou trouve dan bann pei kot ena bann deriv totaliter ki nepli bann demokrasi, call it whatever you want, se pa otokrasi, diktatir, se dan sa bann tip de pei la ki fer bann zafer koumsa. Alor, mo panse ki leleksion pou demontre ki nou ena kapasite prouve ki nou pa, alafwa, nou pa enn diktatir parski ena eleksion, e ki nou pa kouma bann mouton pou suiv le chemin de la dictature e laksepte. Wi. Mo panse ki la, le temps est venu pour le gouvernement, parski se le ministre de l'Intérieur, si nou pran li tel quel la, si bann konversasion prive inn sorti dan le piblik anrezistre, se ki ena enn fay o nivo minister de l'Intérieur. Wi. Savedir, Premie Minis bizin, ki e osi le minis de l'Intérieur, li bizin imediatman pran bann mezir o nivo di minister de l'Intérieur pou dir, vwala bann mezir ki mo'nn pran, pou ki sa pa arive. Me sa, li kler, li pa pou arive, mo krwar nou pa gagn sa lespes ilizion la ki Pravind Jugnauth, demin li pou leve, li pou gagn enn sanblan de fibre patriotik, kot li pou dir koumsa, non, mo pei, so limaz pe tarnish a linternasional, me mo pou pran bann aksion ki bizin la. Me odela de la personn, mo pe dir, teorikman, an teori, fode ki dimoun konpran sa, parski dimoun kapav dir, be ki pou fer? Be non, ena enn laliny, se ki enn minis linteryer, li bizin fer sa. Kifer depi vandredi pa finn ariv sa? Se osi enn kestion ki kontribie o deba. Me le Premie Minis mem pe koz montaz, pe koz Sherry Singh, pe koz Navin Ramgoolam. Ofet, langaz adopte par lapolis, Jean-Luc Mootoosamy, se samem lalign ki'nn adopte par le MSM ek bann dimoun ki pe pran parol pou zot dan bann diferan meeting. Donk, nou pe trouve, zot inn kordonn zot violon, zot inn akord zot violon bien sur ce sujet. Sa kominike la, se samem lalign ki zot pe al expoze partou konsernan ce skandal. Wi, wi, wi. Mo vinn, twa avek Jean-Luc, zot pe fer bann analiz dan enn porte zournalis. Mwa, mo fer mo analiz dan enn porte enn security officer. Sekirite interyer, wi. Sekirite interyer, right. E egalman ladan, mo'nn swiv sa konversasion kot enn diplomat involve. Nou ti pou vinn lor la, la. Non, kot enn diplomat involve. Jean-Luc ti poz sa kestion ki Jean-Luc, se diplomat ki ti lekout oubien lot personn ki ti alekout? Wi, Kanayan. Mwa, mo konfirme, dapre ki mo'nn swiv konversasion la, se diplomat la ki ti alekout. Parski lot interlokiter, li, li reponn wi, li'nn eskiz limem, li ti lor enn lot konversasion. Ki sa fer mwa krwar ki sannla inn hold on, apre lerla inn kontigne. Donk, depar, call la koumans depi diplomat. Depi diplomat. Aster, si zot inn met enn diplomat alekout, li grav sa. Se enn breach of the Vienna Convention. E over and above it, mwa, mo sirpri ki ziska ler zordi, the next working day, at least, si pa sa High Commissioner la, at least le doyen du corps diplomatique ti bizin dan biro PM avek enn protest letter. Wi. Ki mo krwar pa inn arive ziska ler, parski nou pa inn aprann sa lor okenn. Reprezantan Moris ti bizin call à 10 Downing Street pou explik li. Wi. Wi. Aster, me eski li laba oubien li, non, li pa inn. Aster, mo pa kone, mo vinn kot to ti ete, Jean-Luc, mo pa kone. Me dan lezane 95, Sir Anerood Jugnauth ti pe fer enn meeting devan minisipalite Quatre Bornes. Pou enn fo pa inpe parey, pa koumsa. Sir Anerood Jugnauth dan so meeting ti dir, li espere ki by the time li rant dan so biro, Komiser Dayal pou fini soumet so demision. Late Commissioner Dayal, son âme repose en paix, li osi li ti enn tigit overzealous avek politisien, pran so kap, met lor latet lady, fer vire, enn paket zafer, hein. Li ti fer enn paket exse de zel. Me sannla osi so proximite avek bann minis, mwa, mo kapav dir ou ki, kan mo ti in service, egalman, mem bann komiser polis, okenn minis pa ti gagn drwa koz avek CP, avek DG. Pa gagn drwa sa. Pa, nou pa gagn drwa mem report anything, mem dir bonzour. Zis Premie Minis. Wi. Zis Premie Minis. Zis Premie Minis. Enn kiksoz pou convey to a minister, nou convey li atraver the Prime Minister, lerla Prime Minister la, li convey so minis. Sa ti the line of communication. Aster mwa, mo pa deny ki sa bann exersis ki'nn fer la was done without the knowledge of the Prime Minister. Mo explik mwa aster. Savedir, misie Moustas, seki pe leak, ou pe dir Premie Minis la ti okouran? Li ti okouran, ena sa bann zafer la. Mo dir ou kifer. Sir Anerood Jugnauth, mo'nn travay ek li osi, mwa, hein. Li ti ena enn sistem, li prepar black diary lor sak minis, lor sak MP isi laba. E kan li'nn deside pou li pa donn enn tel tiket, pena kestion. Mo respekte seki mo lider inn deside. Seki sa inn deside? Seki so lider inn deside. Explik nou sa black diary la, ki ou le dir par la? Non, me tou kiksoz ki zot inn fote, tou erer ki zot inn fer, li gard li dan sa diary la, lor file la. Sa ena enn file lor sak minis. Li ena enn file lor sak minis, so bann mankman ki ena. Kouma minis la rod lev latet, sipa ki ete, li pran file la, li met la, li dir CID santral, demin to lor bail. Me an kwa sa vinn prouve ki Pravind Jugnauth, par exanp, ti okouran de seki finn arive la avek misie Moustass? Parski li silansie. Li pa inn dir nanye. Non, li pe koze dan meeting. Non, li pe koze. Non, li pe koze dan meeting. Non, li pe dir AI. Non, non, non. Kifer mo konekte li, ki li dan lekou, parski tou so minis, PPS, depite ki pa inn gagn tiket, zot tou trankil. Savedir ena zot lamone sanze. Savedir ena zot lamone sanze. Ou trouv Ivan ziska dernie ler, koumadir, li pe siport Premie Minis la mem li. Me li ena so lamone sanze. Se lakoz sa ki mwa, mo dir ki li bizin dan lekou, e se lerla ki misie Moustass, ki'nn leak tousala, li'nn trouve bann zafer ki pe arive, se tro iregilie, mo pa pou kapav be a party to it, lerla li leak it out. Mo pa kone, it makes sense or not, me selman sa se mo analiz. Non, li enn analiz interesan, piske se ou job, sete ou... Non, li kone kouma sa pase, li kone sa pase, donk nou pe konpran tipe sa linite sekre la, kouma li kapav inn fonksione, Jean-Luc Moutoussamy. Me an se ki konsern de la verasite de se zekout telefonik, enn de bann premie ekout telefonik ki misie Moustass ti leak lor sa paz Facebook ki par laswit ti taken down la, ti ena mo prop ekout telefonik avek lansien aseser de la Commission d'enquête sur la drogue, Sam Lauthan. Ek mo konfirme ki sa pa'nn edited sa, pa'nn monte sa, pena AI ladan, se laverite. Se exakteman, mo ase rapel ki mo ti koze sa zour la avek Sam Lauthan, parski kan ou kone, kan ou reekout enn zafer, ou dir, "Ah wi, sa ti pase, ti arive." E ena bann prev ki efektivman mo ti ena sa lapel la avek Sam Lauthan sa zour la. Sete pa zis mwa. Finn ena Nawaz Mobox, finn ena Alkiz Ramdin, finn ena Shakeel Mohamed. Nou'nn tann de ansien premie minis, setadir Navin Ramgoolam ek Paul Raymond Bérenger. Tou sa bann dimoun la pa finn dir fos, okontrer, laplipar ladan finn vinn konfirme ke se vre. Ek le silans de la Charlotte Pierre, li apele? Wi, wi. Donk, o nivo de lanbasad britanik, li pez lour dan labalans, kifer Jean-Luc Moutoussamy, si ti fos, mo panse zot ti pou azir rapidman. Donk la, zot pe deside, parski ena relasion bilateral, tousala avek enn lot pei, zot pe deside ki aksion zot pou pran, sanksion, aksion, mo pa kone, me nou pa kapav vinn dir ki zis kan li target bann manm di gouvernman e le komiser de polis, la sibitman li vinn fos. Donk, misie Moustass inn larg vre lor lopozision, inn larg fos lor gouvernman ek komiser de polis, enn tipe pa make sense, non? Lor sa kestion, madam Pierre, e la, petet bann konfrer, bann zournalis inn fer li, me mo panse se a nou, lapres, pou kontakte Londres. Parski bann la inn kontakte nou pou enn lartik. E se a nou. The Independent inn kontakte mwa, mo'nn donn enn deklarasion, ek mo kone The Independent mem, li inn kontakte Foreign Office ek Komiser Britanik. Se a nou kontakte Foreign Office. Se a nou fer enn interview avek kikenn ki dispoze dir, be, ki zot line of, ki zot pou fer? Parski dan sa zafer la, ki arive, li pa zis enn eleman izole. Li ariv a enn moman kot Moris inn, an tou ka, le Premie Minis morisien, mo pa pou dir Moris, mo pou dir le Premie Minis morisien, inn anonse ki Moris inn gagn souverennte, inn regagn so souverennte sur les Chagos. Be, aster la, si, koumadir, e nou pe koz enn size otman sansib, kifer nou pa'nn gagn, tou sa letan la, nou pa'nn gagn nou souverennte? Sa lapel Ken Arian, sipoze Ken Arian ek Charlotte Pierre la, selon The Independent, li dat de oktob 2022. Voilà. Alor, dikou, ena, kot ti ena ankor madam Truss inn relans bann negosiasion, ki ti dan gouvernman konservater, e li relans bann negosiasion. Me ki pe arive la, se ki pou ena enn deba House of Commons lor sa size la. Me ki pou arive dan bann deba, bann pwin kont, pou dir, be, E mo pa pe donn zot, zot sifizaman intelizan pou zot pran sa pwin la, zot fini pran li tre sertennman. Pou dir, me ala Moris inn rod regagn so souverennte ki, ok. Lor Chagos, wi. Lor Chagos, ena Diego Garcia, zot pa mem kapav secure their own telephone lines. Be, pou kapav permet zot zer enn teritwar ki pre avek Diego Garcia. Zot mem zot pe, oubien zot mem zot pe ant zot, dan zot prop pei, zot pe ekout zot kamarad. Be, li pa serve the purpose of, zot ti pe azout kestion national security. Mo trouv sa enn zafer terib, se ki se enn pa, plis ki enn pa an aryer, se enn bon an aryer. Ki linpak sa gate la, Misie Moustas Gate, nou apel li koumsa, li pou ena lor sa deal Chagos la? An tou ka, li pou peze, li pou peze dan bann deba. E bann la pou dir, be, you're not able to secure your own telephone lines. Donk, li riske fer li kapote. Be, kapote, mo pa kone. Me an tou ka, li pou enn argiman tre sertennman ki pou met an avan, pou vinn dir ki nou gagn zafer avek, nou gagn zafer avek enn pei ki... Non, nou abitie avek bann langaz, AI pe fer ou dir boukou zafer. Wi, wi. Non, savedir, Non, Banana Republic. Wi, non, me, ou dir, sa pei la, la, get ki'nn arive kot zot. Li pa pou serve the purpose, an tou ka. E mo panse nou vinn, efektivman, nou vinn larize. Mo souvan, mwa, Nasion Zini a Zenèv, mo zwenn bann dimoun, zot, parfwa, zot dir mwa, wi, me nou tann bann report, parski enn lot zafer. Sa chanselri, toulezour, zot avoy enn rapor, zot santral. Wi. Ki li Berlin, ki li Paris, ki li Londres, ki li Moscou, ki li whatever. Me kan zot pa'nn ekrir, zot pa'nn rakont sa, zot pa'nn mete ki'nn arive, zot pa'nn mete ki, eski petet ena deza bann teknisien pou vini, pou vinn double secure their line. Kapav pou dir zot, as from now, sa ti pou enn zoli lanket zournalistik. Donk, as from now, bann chanselri, lor ki zot pe kominike aster la dan Moris? Eski zot inn abandonn WhatsApp? Eski zot inn abandonn Facebook? Eski zot nepli lor Instagram? Eski zot inn Eski zot laliny, eski zot laliny normal mem li secure? Wi, eski zot inn dir Mauritius Telecom ki zot nepli pou servi, zis pou, kom dan bann pei kot mo'nn travay, par exanp, ou al Santrafrik, kot pena telefonn, e sakenn ena enn gro parabol. Wi. So bann kominikasion, li pas via satelit, li encrypted. Wi, pou vinn lor la, Me sa, Moris, mo sipoze, zot inn gagn tou bann fasilite, paspor belz akote, et cetera. Petet se bann demars ki bann la pe fer apartir as from now, or even as from Saturday. Nou pa kone. Wi. Non. Me ki rekour, dapre ou, Dave Joku, sak Morisien ena la, parski li kler ki ena enn gran posibilite ki finn espionn, met lor ekout tout lapopilasion morisienn. Wi. Aster, sertennman, tou diskision, kouma pe dir, banal, boring, monotone, sa pa interes zot, me tou dimoun ki kapav et enn problem pou zot, enn epinn dan zot lipie, zot pou espionn lemwin fe e zes de sa bann dimoun la, kit a ekoute tou seki zot koze avek zot madam, zot dokter, zot avoka, zot zanfan, tou bann konversasion ki konfidansiel ki zot kapav ena pou bann zournalis, zot bann sours. Donk, ou pe mazinn ou la ki kalite danze sertenn dimoun inn kapav an danze, depi ki finn met sa stratazem la an plas. Wi, si li kontigne leak la, enn pake menaz kase dan Moris. Aster, mwa, mo ti pou rebondi lor enn zafer. E Jean-Luc inn koz bann gran lantenn parabolik. Non, avan ki sa, mo ti pe dir ou, be, ki lapopilasion morisienn li fer la, apre leklatman de se skandal? Me, popilasion morisienn, Eski li bizin business as usual, be, ou ekout. Non, mwa, mo trouv bann la pe enjoy. Okontrer, pe interchange ant kamarad. E seki to ena, to avoy mwa, seki mo ena, mo avoy twa, li pe ale koumsa. Wi. Kouma dir, enn folklor la. Zot pa pe get so porte. Bon, mo ti anvi koz lor zafer Satelit. Satelit. Sa parabol, wi. Parabol la. Ant 95, 2000, mo ti dan PMO. Nou ti ena enn aplikasion de US Embassy pou li instal enn VSAT antenna. VSAT antenna, se Very Small Aperture Terminal. Li secure sa. Selman nou ti objekte, mwa, mo ti laba, ti ena security advisor tou, nou advice ki nou ti tender, nou ti objekte. Kifer nou ti objekte? Parski Moris, nou ena relasion diplomatik, nou fer manm African Union, wi, SADC, COMESA, kot Lamerik pena sa relasion diplomatik ek sa pei la. Wi. Me kan li baze kot nou e li an posesion enn VSAT antenna, li kapav aroz the whole continent of Africa. Wi. E lerla nou, Moris, koumadir, nou otoriz enn foreign force intersepte bann call, nou pa ti done. E VSAT la, li ti resevwar sa ou li ti pou emet selman? Non. Emet e resevwar. Emet e resevwar tou, li ti pou enn secure communication pou li. Ok. Me eski li ti pou fer zis pou li, oubien li ti ena bann kapasite pou intercept? Me apre sa, mo tande an 2000, apre eleksion 2000, bann la inn met zot VSAT antenna. Aster, mo pou rebondi lor enn zafer ki mo pa ti resi konplete taler la. Mo sirpri ki the police inquiry aktielman, li geared towards kisannla ki'nn leak it out. Li pa geared towards eski li vre sa? Kot sa ete, kot sa pa trouve, se pa ki zafer. Me selman, nou pe deza al off track. Wi. Koumadir, fer enn zar de damage control. Cover-up a deza koumanse. Cover-up a deza koumanse. Me selman, mo redir, se gouvernman ti anvi enn win-win situation, zordi gramatin, li ti bizin exize CP demisione. Li pa inn demisione, li dir li, get sa matlo, al repoze, apre eleksion to vini, apre seki to'nn dir la, li grav. Si li, li pa dir, lopozision ti bizin fer sa. Trwaziem, etan done ki li'nn drag in the tribunal ladan, the State House ladan, le président de la République, parski CP is a constitutional post, le président de la République, li ti bizin set up enn tribunal e antretan, li ena sa pouvwar la. Cassam Uteem ti fer sa ek Dayal. Antretan, li suspend the Commissioner of Police ziska tribinal sieze, li donn so finding, eleksion inn fini. Sa se a face saving device. Enn lot zafer, police inquiry fer ninport kwa. Le DPP, se li le juge d'instruction. Le DPP ti bizin pran le devan, parey kouma li ti fer dan le ka de Kistnen, li set up enn judicial inquiry, chaired by a magistrate to inquire into it. E lerla, li ti pou plis ou mwin defuse the situation. Wi. Me la, li pa pe defuse ditou, li. Zot pe, koumadir, try to play safe. C'est la panique. Le contenu, Jean-Luc Moutoussamy, de ces conversations qui ont été interceptées est très, très grave. Enn, nou trouv konplo au sommet de l'État, me apre nou tann bann zafer ki kapav koz boukou ditour a nou larmoni sosial, wi, kapav insit a laenn rasial, e malerezman pou misie komiser de polis, se propo la proviennent de lavwa ki finn atribie a li. La, nou tann kiksoz ki tre, tre deplorab, e mo espere pou le komiser de polis ki na vreman pa dir sa, kwake boukou dimoun inn fini fer zot lopinion lor la, me ena enn bout kot inn koz lor Lavierz Marie, ek la nou trouv diosez de Port-Louis finn emet enn kominike, Jean-Luc Moutoussamy. Donk, ena kikenn, si nou ena enn lider kelkepar dan sa pei la, bizin pran aksion avan ki ariv kiksoz ki nou pa anvi arive dan sa pei la, parski sertenn zafer ki nou tande, li bien, bien grav. Nou tann enn lot dimoun ki aktif o nivo dan sosiokiltirel, pe dir koumsa, gard enn lot dimoun ki isi dan lot kominote, pa les li sorti, me kot nou pe ale? Wi, anfet, pou revinn lor sa kominike diosez la. Diosez Port-Louis, li pa sot lor tou evennman pou fer enn kominike. Wi. Li touzour tre, tre pridan, zot fer atansion, et cetera. Me le nivo ki sa lavwa la inn dir, be li telman onte, li telman malprop. Li telman malprop seki finn dir. E linn soke, mo kapav konpran, li pa'nn sok bann dimoun, parski zot bann relizie, pa gete, parski dan nou pei, koz sa, li pa zis, nou pa dan lot pei la, nou pa dan bann lezot pei kot larelizion, inpe, lapopilasion elwagne de larelizion, li fer parti nou fami sa. Kan nou koz Lavierz Marie, ena pa zis katolik, mo pas devan Serge Bokoul Lagrot, mo trouv dimoun de tout relizion, mem si zot pa pou priye, zot arete, zot salye. Nou ena devwar de respekte lafwa de nou bann konsitwayin ki dan diferan kominote. E kan nou pe tann bann propo koumsa, se enn mank de respe terib, ek lefet ki li fwite an piblik mintnan, li kapav kre boukou dezord dan sa pei la. Alor, sa petet Misie Moustas ena osi enn responsabilite dan seki li fer fwite. Mo ti pou dir sa, Misie Moustas, si li enn misie ou enn madam Moustas. Fode, ok, zot pe al lor bann zafer, ki bann zafer dord legal, ki bann zafer bien, ki bizin inquire, hein, de koupe koz bann kestion ki bien, bien inportan. Me si ena bann zafer osi grav ki li ete, mwa, mo lans petet Misie Moustas enn lapel la. Si ena bann zafer osi grav ke sa puis et, dan seki pe leak, fer atansion a sa. Parski ena dimoun pe sourir, sa fer zot sourir, li grav, mo kone li enn... Mo dakor ar ou, me kouma nou konn laverite de lapanse de se personn la? Mo panse ki tou seki dir avan. Ou panse, par exanp, Misie Moustas fer enn CD, li anvway sa anonimman a diosez? Par exanp, sa ore pu et fe, wi, oubien bann zafer koumsa, me mo dir, tir li an piblik. Kifer mo dir sa? Pa parski mo pe frile, mo pe fer enn bouy inpe, zafer, se pa sa. Mo problem se ki nou tou, nou pena mem nivo lektir enn zafer e reaksion enn zafer. Mwa, mo tann sa, sa enn blesman. Me mo pa pou al tir sa kont enn dimoun de la mem relizion ke Misie Dip, par exanp. Ou lavwa ki a ete, ou lavwa ki a ete di. Parski azordi, on atribie sa a Misie Dip, bizin prouv li sa, li pa ankor prouve. Me mo pa dan enn sitiasion kot mo pou dir, ah, be, twa, to tel relizion, to dir sa lor mo relizion, e mwa, mo pou al fer parey. E sa, petet, Misie Moustas, li bizin mezir sa osi. Napa leak ninport kwa, parski bann konsekans de sa, amwin ki so lintansion, se whatever happens, happens. E la, li pa pou korek. Si nou al di prinsip ki tou seki finn leak dan bann, tou seki finn interfer dan bann lanket, tou seki finn interfer lor le drwa de Morisien a viv dan enn pei demokratik, e sa, mo'nn ekout audio la, li enn audio dan enn diskision, enn dimoun ki pa'nn amenn ros, se sa, pa'nn amenn ros kot li. E pa'nn amenn ros parski se te fet Lavierz, e la, lavwa la inn gagn bann propo degoutan, degoutan. Me sa, li fer, petet ti kapav avoid sa, parski li pa, it doesn't add anything apart edit li. Sok dimoun. Petet li pe anvi demaske lapersonn. Mo dakor ar ou, hein, nou bizin pa pran okenn aksion ki kapav met an danze, an danze nou larmoni sosial. Me selman, sa dimoun la, li, li'nn dir li vinn la pou demaske tou zafer, pou vinn denonse. Kikfwa li pe rod demaske lapersonn ki sipoze le garan de law and order dan sa pei la. Wi, li pe anvi dir osi, be vwala ki kalite dimoun inn met la. Vwala ki kalite. Mwa, vwala. Nou pe esey trouv enn explikasion a sela. Wi, Dave Joe. Mwa, mo ena enn lot, ou kone, ena dimoun dir mo ena enn crooked mind, mo pans crooked. Gete. Nou bien poze nou par rapor a ou. Pa tapping equipment, li pa a la porte de tou dimoun. Li pa bann, kouma dir, enn dimoun aste enn portab, se pa ki ete. An tou ka, la, si ou permet mwa dir sa, wi, nou kone ki sa gouvernman la, wi, inn aste de miliar de roupi de defense equipment. Wi. E on ne sait pas c'est quoi ce defense equipment, wi, me mintnan, nou kapav ena enn lide, de miliar de roupi sont partis où. Wi. Mwa, mo rezim li, zot mem record, zot mem leak e zot mem ankete. As at now. Aster, mo demann mwa, si sa pa enn deliberate act pou provok enn social unrest avek obzektif pou ranvway eleksion. Aster, mo enn tipe sirpri ki ena enn dizenn de zour de sela, touzour mo ankor bien ransegne, SIPI ti enn sirkiler 152 paz. 152 paz? 152 paz. Ki dir ladan, hein? Non, kouma dir, enn ti memo, enn ti aide-mémoire. 152 paz, pa enn ti memo, sa. Non, kouma dir, enn aide-mémoire. ChatGPT. Enn aide-mémoire à tous les officiers de police, tou so bann ofisie. Dan sa aide-mémoire la, among others, 152 paz, boukou pou lir sa. Wi. Among others, ena curfew orders, ena orders to open fire, kan bizin open fire, sepa ki zafer. Kan sa inn emet? Ena enn dizenn de zour de sela. Tipe bizar. Non, li enn tipe bizar. Wi. Me samem ki mwa, mo pans dan enn lot fason, mwa. Sa, li piblik sa, wi, dan dokiman la? Mo kone ena li. Wi, ok. Oh, ok. Wi. Be Kone mem ou sisote mikro la, pran ou bann... Non. Wi, wi. Wi. Non, mwa, efektivman, mo ena sa bann dokiman la. Non, me se interesan. Me li inportan, mo demann. Non, me lir li. Wi. Lir li. Wi, lir li. Poz ou kestion. Lerla, pou kone, me selman li dan lame tou dimoun. Be, si Mervyn inn gagne, be, mo panse tou zournal inn gagne. Misie Moustass osi inn gagne. Misie Moustass osi inn gagne. Me curfew orders, kifer ou bizin remind ou bann ofisie lor curfew orders? Aster, parlman ki dat ti disoud, hein? Le 4, le 4, le 4 oktob, wi. Le 4 oktob. Parlman inn dissolve le 4 oktob. Le 5 oktob, SIPI ti fer enn gran tam-tam dan soz, dan stad Côte d'Or. Ok. Gran parad, kot li'nn konfirm sa, ti pa 1700, ti pa 1800 ofisie de polis. Ki inn vinn konstab. Ki, non, inn serzan. Wi. Ek bann lezot o grade ki li'nn konfirme. Be li ti fer enn diskour laba. Wi. Sa diskour ki li'nn fer la, li exakteman kouma dir enn politisien inn mont lor enn kes savon, li pe rakonte ki li dir bann zom, parski li ti expect ki Premie Minis pou vini kan ti plan sa. Me fek disoud, Premie Minis pa'nn vini, alor li mem li'nn donn sa let la, e seki li'nn dir, kouma dir, among others, enn rezime, fode pa zot bliye, le Premie Minis inn fer sa pou zot, inn fer sa pou zot, inn fer sa pou zot. Enn zoli bilan pou enn Premie Minis. Enn zoli bilan pou enn Premie Minis. Me kan li'nn fer sa, li'nn tous 1700 serving members of the force. Plis sakenn inn amenn sink, sink fami, sink, sis fami, seki inn amene. Alor, let's say around 6000, 7000 dimoun, ek so rafresisman, ek tou so zafer. Be alor, lerla samem, mwa, mo gagn dan latet. Petet, si ariv enn devlopman, mo gagn rezon, e li ti bien dir sa. Wi. Me enn zafer, mintnan, mo panse, nou terminn lemision lor sa, amwin ki zot ena lezot zafer pou azoute, mo pou les zot azout li an giz de konklizion. Me Jean-Luc Mootoosamy, nou dan enn peryod elektoral, de kanpagn elektoral, eleksion dan mwins ki 3 semenn mintnan. E ki linpak Misie Moustass pou ena lor lisi de se eleksion de 2024? Me li enorm. Sir lisi, mo pa kone, an tou ka, deza lor lakanpagn, probableman, efektivman, lisi osi, me li enorm parski Misie Moustass inn vinn enn akter de lakanpagn. Prinsipal, li vinn, wi, li lor zenerik la, li lor zenerik kanpagn la, li ladan. Li'nn vinn enn eleman sirprenan. Boukou dimoun ti pe panse pou kanpagn la pou pa pran enn kanpagn kom lezot. Me la, nou rant dan enn zafer kot, an tou ka, dimoun kapav koup so Netflix, li kapav koup tou so seri la, parski avek seki pe arive, dimoun pe ekout bann, vwala, pe ekout bann emision, pe ekout Misie Moustass, pe debrief lakaz deza, plis pe debrief kot bann lezot konfrer. Se enn zafer ki'nn sezi nou. Mo trouve ki lopozision, vwala, mo ti pe dir, inn petet inpe downplay li, mo pa kone ki. Petet se enn stratezi. Se enn stratezi. Wi. Di kote di gouvernman pe akiz AI, me pou mwa, se enn sign de pa tro kone ki pou fer. Panik. Pa pe kone ki pou fer. Panik abor. Voilà. Pa pe kone ki pe fer. E sirtou petet, ti ena rezon, wi. Wi, le navir fons tou drwa. Wi, se pa enn iceberg, se enn moustas. Wi. Ki pe flote. Se enn moustas ki pe flote. Me li osi montre ki telefonn ninport ki dimoun, parski nou konn bann dimoun de tou le parti politik. Wi. Mo konn bann dimoun tou parti politik, mo telefonn zot. Ki arive pa dir non, pa kapav dir nanye, pa pou kapav dir nanye la. Wi. Lor la, mo pa pou kapav dir, kan mem off record, mo pa pou dir nanye. Deza, atansion, off record la, zot telefonn osi lor. Wi, wi, wi. Donk, sa ki pe arive azordi, se ki kanpagn elektoral la, se sa ki mo anvi dir popilasion ki pe ekoute. Kanpagn la dan zot lame. Kanpagn elektoral la, li dan ou lame. Se zot ki bizin analize. Ou ki pou deside vreman dan ki larout ou pou pran, ki semin ou pou pran, e ki pou exiz de bann dimoun ki pou eli. Se pa zis enn kestion sanz figir ou gard mem figir. Se ki ou pe dir zot dan sa kanpagn la? Ki ou anvi ki sa nouvo gouvernman la, ki li gouvernman sortan ki form enn nouvo gouvernman, ou ki enn gouvernman dopozision ki vinn alatet, ki ou anvi ki zot garanti ou privacy dabor, oubien ki garanti ki lakonstitision respekte. Nou pa enn terin de football kot enn lekip pe zwe kont enn lot lekip la. Se bann gestionner dan Leta ki nou pe rode. Donk, se sa mo ti anvi dir. Premie zafer, Jean-Luc, se ki nou bizin demann lapopilasion, se konpran sa skandal la, se kwa? Odela de pran lamezir. Wi, odela de nisa ki pe gagne avek sa, kouma dir, ekout konversasion dimoun. Li kapav konsern ou isi, a la fin de la zourne. Dimoun inn kapav ekout ou, seki ou pe koze avek diferan dimoun dan ou serk. Sertennman, zot pou ekout plis bann zournalis, bann avoka, e nou pa koz sa zafer ziz la, me le zidisier, nou zidisier mintnan osi inn pri omilie de se skandal, Jean-Luc. Donk, la, nou tann ant avoka ek ziz. Donk, sertennman, ti met enn ziz lor ekout. Wi, mo pran zis enn lexanp, pou pa pran tro boukou letan lor la, me mo travay Soudan ek Sid Soudan pandan 8 an. Wi. Kan mo ti o Soudan, kan mo ti Khartoum, nou ti pe zwenn bann opozan ki ti under house arrest. Bann opozan under house arrest. E kan nou ti bizin pran randevou avek sa bann, pou al get sa bann opozan la, nou pa ti kapav fer sa lor telefonn. Nou ti bizin al zwenn enn kontak kan nou al aste dipin, nou pe al aste dipin la. Wi. Anmemtan kan mo pe aste enn dipin, la mo pe koz ar dimoun la, pou nou kapav pran randevou. Apre sakenn ramenn so dipin kot li. Kouma enn pizon vwayazer. Nou pa kapav, mo anvi dir bann dimoun sa, mwa. Se ki mo refiz, mwa, kom zournalis, mo refiz lide ki mo pei vinn koumsa. Kot mo nepli kapav pran mo telefonn, e mo telefonn ki, e mo pa pe egzazere la, dimoun kapav dir, "Eh, pe egzazere, se pa ki." Non, si ena sertin dimoun ki kapav lor ekout, savedir ki anyone, ki li marsan badia, li marsan dalpouri, li enn kontrakter, li enn manev, whatever, whoever it is, li kapav, vwala. Donk, mwa, mo refiz sa e mo panse ki li inportan ki tou bann politisien ki la pe debat, it's not about you, and it's not about your opponent, it's about Mauritius. It's about who we are kouma enn pei. Donk sa, li bizin revinn on top of the agenda, a mon avi. Mersi, mersi boukou. Nou espere ki tou bann Morisien konpran lanpler de se skandal la. Nou kapav konpran ki kouma li vinn enn show Netflix mem toulezour, dimoun li pe pran sa kouma enn entertainment. Nou kapav konpran sa kote la isi, me odela de sa, zot bizin konpran ki fason inn viol zot lintimite, zot drwa a lavi prive, dan sa lespes foli pou al espionn tou bann opozan de sa rezim la. Dave Djokou, donk, lakestion pou termine set emision, se kel inpak de Misie Moustass ek so bann leaks lor lezeleksion, lor lakanpagn elektoral ek osi lor lisi rezilta eleksion? Definitivman, li ena enn linpak lor elektora. Eski nou pou kontigne sibir sa, oubien nou gagn enn loportinite to get a safer Mauritius? C'est à nous de juger. Ou kone, mo ti anvi soulev enn zafer, li inportan nou soulev sa pwin la. Nou trouv dan lalwa FCC, intrusive surveillance. Intrusive surveillance, se kwa? Se exakteman sa mo panse. Wi. Savedir li kapav survey ou absoliman ninport kot sa. Donk, nou kone dan sa, ena kamera, ena CCTV, kapav ena tou, me odela de sa, se bann ekout. Be, pou ki zot inn al met sa dan lalwa, fode ti ena sistem la deza an plas. Wi, wi, sistem la. Sa fer nou reflesi boukou sa. Mo invit tou dimoun al lir bien seki ena dan la seksion intrusive surveillance dan FCC Act. Se exakteman sa mekanism la ki nou pe koze la. Mervyn, kouma to'nn vinn lor sa size la, les mo dir enn zafer. Sa Safe City kamera la, so kapasite ki li ena. Si mo pe pas kot enn kamera, depi 500 met avan, si mo kart idantite dan mo pos, sa kart idantite biometrik la, li'nn fini identify mwa, ki mo'nn pas la tel ler. Deziem aster, mo inpe sirpri. Ena boukou plas kot finn ena bann krim, mo dir, criminal offences. Wi. The area is not covered with Safe City camera. Wi. Me par kont, al get within 200 met kot tou polling station, wi, ena enn Safe City camera. Ki so obzektif sa? Sa, se enn kestion inportan, sa. Wi, ki so obzektif? Sirtou kan ou pe dir li kapav rekonet bann kart idantite. Li kapav rekonet bann kart idantite, pa fini aster. Si enn kikenn inn dibout kot enn Safe City kamera, li koze, kamera la inn fini kapte li. Inn fini kapte so konversasion. Sa, bann kapasite ki ena. E aktielman, mo kone bann la ena lekipman ki zot kapav aktive to portab. Sa portab la inn vinn enn mikro. Donk, zot kapav aktive li, ninport kan zot kone ki nou pe koze la. Apre zot switch li off kan bizin. Donk, ou panse sa, li kapav vinn enn fakter determinan pou lezeleksion? Mwa, mo panse, li mo lopinion personel, ki sa zafer Misie Moustas la, ki si dimoun konpran li bien, ki finn fer exakteman, li pa ninport ki kalite skandal sa, li tous sak Morisien direkteman la. Souvan kan ariv enn skandal ou enn koripsion, tousala, ariv enn sertenn moman, li banalize, dimoun bliye li. Me la, nou pa kone ki mekanism inn met an plas e ki pou arive dan lefitir osi. Mo panse li vinn responsabilite a ninport ki parti ou lalians ki finn dir ki sa gouvernman la finn fer domine, se enn gouvernman antidemokratik, e li responsabilite vinn fer lalimier lor sa bann ekout telefonik la. Si pa fer enn komision danket pou kone ki mekanism inn met an plas, ki bann dimoun finn travay lor la, e ki sa inite sekret la sa, e ki intrusive surveillance, ki apel telefonik ki zot finn ekoute, e kifer zot finn gard enn sort de database kot zot finn gard sa, pou fer kwa exakteman? Eski, par exanp, kan nou pe koz avek sertenn anbasad, kan nou koz data mining, kan nou koz data business zordi, eski ena bann sertenn zafer koumsa finn pase, nou pa kone, me li kler ki limaz de Moris o nivo internasional, li riske gagn pran enn sakre kou. Donk, mwa, mo panse ki ninport ki lot lalians ki pe mean business, pe dir koum bann zafer koumsa pa sipoze arive, me li zot devwar, lor sa zafer Misie Moustas la, Jean-Luc, fer lalimier lor la, enn komision danket ek met tou lor laplas piblik, se sa ki nou espere, ofet. E petet osi ki tou bann kestion ki nou pe poz nou depi tan dane, tou sa bann lanket ki lapres inn fer, ki'nn demanti enn apre lot, petet Misie Moustas pou amenn bann repons a tan de kestion ki nou poz nou. An tou ka, nou demann Misie Moustas leak bann apel telefonik de Franklin. Wi. Leak bann apel telefonik dan plizier skandal, bann trafikan ladrog, nou gete sa zot kote. Parski, oubien, reget tou bann, atann nou pou gete, parski souvan mo tann sa, atann, atann nou pou gete. Me tou sa bann kestion ki nou, souvan lapres inn poze, lor bann zafer ki ti, nou gagn bann sours indepandan ki dir nou ena matier a dir ki se enn skandal. E nou tann dir apre, non, se pa enn skandal. Me petet nou gagn bann repons. Li koumadir enn mons Frankenstein, nou kone Frankenstein kre enn mons. Wi. E mons la retourn kont li. An tou ka, Misie Moustas kapav elisid le meurtre de Kistnen. Ah ben, ce serait bien. Ouais. Ce serait bien. E dayer, li'nn donn randevou pou demin 18 er, Jean-Luc, mo krwar ou'nn trouv sa. Eski DIP inn kouver enn murder? Mardi a 18 er. Mo panse la, tou lapopilasion morisienn, so letan, so latansion pou brake lor sa video la. Wi, donk, ki murder li pe koze? Nou ena plizier murder. Seli ki fer le plis daktialite, se lafer Soopramanien Kistnen, me nou ena Manan Fakoo, nou ena Kanakia, nou ena lezot, me atandon vwar ki sa apel telefonik ki pou leak demin la, pou vinn dir lor seki li pe dir, eski Deep inn kouver enn murder. Mardi a 18 er, sa video la pou sorti. Nou gete, antouka, se kelke soz ki mo pa dir li exciting ou kwa, me li interpel nou, me anmemtan nou pe anvi kone ki finn fer o some de Leta pandan sa 5, 10 dernie lane la. Mersi, mesie, mersi Dave Joe. Mersi, mersi. Jean-Luc Moutoussamy, c'était un vrai plaisir de vous avoir. Grand plaisir. Merci beaucoup, ravi mo'nn la, epi mersi a tout lekip ki deryer, ki pe fer enn gran travay. Wi. Tou bann lekip ki permet ou kontign fer ou travay, Mervyn Bitton. Wi. Mo panse bann dimoun ki pe swiv ou, zot bien kontan retrouv ou. Ena, mersi pou lakey. Ena boukou dimoun ki esey ed nou kouma zot kapav. Avek tre pe de mwayin, nou pe esey opere, me se laverite ki kont, se lintere piblik ki kont, kouma ou kone. Donk, demin, si nou ena pou fer enn portab, nou fer enn video selfie, me nou pe kapav relay linformasion, nou pe fer li la avek le tre pe de mwayin ki nou ena. Nou sey amenn laverite, nou sey koz bann zafer ki bizin koze, kouma bizin nou bann internaut, followers, lapopilasion morisienn. Antouka, tou dimoun ki swiv nou zordi, bann followers de Libération Maurice, nou remersie zot e nou pou retrouv ou de demin pou enn lot prodiksion de Libération Maurice. Merci à tous et très bonne soirée à vous.